Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗт хакӗ тивӗҫтерет-и? Паян республикӑра сӗте халӑхран, вӑтамран 19 тенкӗ те 20 пуспа пухаҫҫӗ. Культура вучахӗ сӳнмест. Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн Юхмапа Каҫал тӑрӑхӗсенче виҫӗ клуб хута кайрӗ. Коньки сырса, ҫунашка туртса. Шупашкарти Мускав ҫыранӗпе Хӗрлӗ тӳремре пӑр катокӗпе йӗлтӗр йӗрӗ хатӗрлеҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ йышӑнӑвӗпе 2018-мӗш ҫул ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ. Кӑҫал волонтерсен юхӑмӗ чӑнах та тухӑҫлӑ ӗҫленине, ҫӗнӗ вӑй илсе пынине кашниех туйса илчӗ. Кун пирки паян Владимир Путин ертсе пыракан Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче те калаҫрӗҫ. Канашлӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Мускавра наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Кун пирки эпир хамӑр ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Паян республикӑра сӗте халӑхран вӑтамран 19 тенкӗ те 20 пуспа пухаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра ял ҫынни ӑна 30 пус йӳнӗрехпе сутнӑ. Иртнӗ эрнерипе танлаштарсан та пӗр литр сӗтшӗн вӑтамран 10 пус ытларах хушса тӳлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳпе Шӑмӑршӑ районӗсенче пӗр тенкӗ таранах ӳстернӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах улатӑрсем хӑвалаҫҫӗ. Кунти халӑха ыттисенчен сӗтшӗн 50 пус хаклӑрах тӳлеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрринче вара халӑх сӗте мӗн хакпа сутнине Алина Сусметова каласа парать. Ирхине сакӑр сехет ҫурӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Малти Пукаша ҫитнӗ ҫӗре сӗт витрисем урамла ларатчӗҫ те ӗнтӗ. Майӗпен ҫынсем те пухӑнма пуҫларӗҫ. Октябрьски поселенипе пирӗн халь ӗнесем сахал юлчӗҫ. 59 ӗне пӗтӗмпе те. Ҫак ялта Малти Пукашра пирӗн 15 ӗне таран юлчӗ только. Ну, ытларах ҫав курӑк пирки, апат-ҫимӗҫ ӗнесем валли хатӗрлес пирки сахаллатса пычӗҫ ӗнесене. Ытларах юлакан сӗте ял ҫынни сутать. Эпӗ ӗнтӗ упӑшкапа пӗр ӗне усратӑп. Кӳршӗсем те ҫавӑн пекех усраҫҫӗ. Кашни кун эпир тухаймастпӑр халь хӗлле. Кун сиктерсе тухатпӑр сӗт пама. 18 тенкӗ пирӗн сӗт хальлӗхе. Ҫулла вара чутак йӳнелет. Ҫулла кашни кун пама пуҫлатпӑр. Халь пӗр 10-15 литрсем паратпӑр ик кунхине пуҫтарса. Ҫулла вара кашни кун ҫавӑн чухлӗ тухать. Камӑн 20 литр та пур. Ытларах пулакансем те пулаҫҫӗ. Хӗлле ун пек нумаях мар. Ҫич килтен, сакӑр килтен ҫавӑн пек тухкалаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри халь ӗнтӗ сума пӑрахтарнӑ. Ҫулла вара вӗсен шучӗ нумайланать. Малти Пукашсен сӗте райпона сутма май пур. Ку пӗрлешӳ пӗр литр сӗтшӗн 19 тенкӗ тӳлет. Ҫавӑн пекех кунта икӗ усламҫӑ сӗт пухать. Вӗсем ӗне тытакансене пӗр тенкӗ сахалтарах параҫҫӗ. Апла пулин те ял халӑхӗ усламҫӑсене суйласа илет. Частник патне паратпӑр. Вӗсем иртерех килеҫҫӗ. Райпон магазина пуҫтарӑнас пулсассӑн кӑнтӑрласӑр та ҫитеймест. Килте ӗҫсем тоже питӗ нумай. Вӗсене хатӗрлес пулать, тӑвас пулать пӗтӗмпех. Выльӑхӗсене тоже пӑхас пулать. Сӗт панче тӑнипе вӑхӑт кун иртсе каять ҫавӑн пекех. Кашни вунӑ кунта сӗт парса пынисене укҫа парса пыраҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче сӗте халӑхран вӑтамран 18 тенкӗпе илеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кунти пӗлтӗрхи вӑтам кӑтарту 50 пус пысӑкрах пулнӑ. Ҫавӑн пекех Вӑрмар, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче сӗтшӗн тӳлекен вӑтам хак пӗлтӗрхинчен сахалтарах. Сӗт хакӗ Малти Пукашсенне те хумхантарать. Сӗт хакӗ питӗ йӳнӗ. Анализ укҫи уйӑхра, уйӑхра анализ илсех тӑраҫҫӗ. 88 тенкӗ таранччен тӑрать. Вӑл анализ укҫине тӳлемешкӗн халь пӗр миҫе литр сӗт памалла? Сӗчӗ тӑрать 18 тенкӗпе. Ҫав вӑхӑтрах халӑхран сӗт пухассин хакне пӗлтӗрхинчен палӑрмалла ӳстернисем те пур. Патӑрьелпе Вӑрнар районӗсенче хӑш-пӗр ялсенче усламҫӑсем пӗр литр сӗтшӗн 22 тенкӗ таранах параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Кӑҫал республикӑра нумай хваттерлӗ 321 ҫуртра тӗплӗ юсав ирттернӗ. Вӗсенчен 93-шне хаклашу хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫапа ҫӗнетме май пулнӑ. Пӗтӗм ӗҫсене пурнӑҫлама вара 734 миллион тенкӗ кайнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та нумай ҫуртра паян ҫӗнӗ пӑрӑхсем, ҫӗнӗ ҫивитти. Ҫӗнӗ Шупашкарта нумай хваттерлӗ 28 ҫуртра тӗплӗ юсав иртнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 170 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Ку ырлӑха Советски урамӗнче пурӑнакансем те хӑйсем ҫинче туйнӑ. Людмила Ахаева хваттерсенче тунӑ ӗҫсемпе савӑнсах паллаштарать. Кунта пурӑнакансем халь хӑйсене мӗнле кирлӗ, пӳлӗме ҫавӑн чухлӗ ӑшӑ пама пултараҫҫӗ. Батарейӑсем ҫине ӑшша хупмалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Малтан эпир ҫавӑнта ремонт туйиччен ҫак мӗнсене холодный водосене горячее отопление конца туйиччен пирӗн холодный шыв каятчӗ горячий трубаран. Жильцисем пурте. Мӗн калаҫҫӗ, мӗнле-ха, мӗнле ҫын пек шыв нумай яратпӑр теҫҫӗ. Пирӗн горячий каймасть теҫҫӗ. Управляющий компани кайнӑ вӗсем сирӗн домра циркуляци ҫук теҫҫӗ. Тупиковая система теплоузелта теҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа никак мӗн туман. Халь уҫапӑрта мӗн холодный шыв лайӑх каять тоже. Вӑйӑ шывӗ сразу вӗри каять. Хӑйӗн сӑмахӗсем тӗрӗссине кил хуҫи шыв юхтарсах кӑтартрӗ. Пилӗк хутлӑ, виҫӗ подъездлӑ ҫуртра сивӗ тата вӗри шыв пӑрӑхӗсене, каяшран тасатакан, хутса ӑшӑтакан тытӑмсене улӑштарма уйӑх ытла ҫеҫ кайнӑ. «Горис» пӗрлешӳре тӑрӑшакансем юсав вӑхӑтӗнче нимӗнле чӑрмав пулманнине, хваттерсене хуҫисем хапӑлласах кӗртнине палӑртаҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем ҫурта ҫӗнетнипе савӑнаҫҫӗ ҫеҫ. Пӗлтӗр ҫивиттине те улӑштарнӑ иккен. Ҫак ҫуртра пурӗпе пилӗк тӗрлӗ ремонтсем иртрӗҫ. 10 миллиона яхӑн укҫа тӑкакланӑ ҫак ӗҫсене туса ирттермешкӗн. Малашне ҫак ҫуртра тата фасад ремонт тума пултараҫҫӗ и подвальный помещенисем пилен фундамент ремонт тума май килет. Ку ҫуртра тӗплӗ юсав ирттересси 60 хваттер хуҫинчен те нумай килнӗ. Вӑхӑчӗпе кунта тӗп юсав пӗр-ик ҫултан кӑна ҫитмеллеччӗ. 50 ҫул строительсем курман ҫуртра пурӑнакансем тӗп юсав укҫине вӑхӑтра та туллин тӳлесе пыраҫҫӗ иккен. Ҫакӑ черете малалла шутарма май панӑ та. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех кунта тӗп юсав ӗҫӗсен фондне куҫакан нухрат 93 процентран иртнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Халӑх сасӑлавӗпе ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче Андриян Николаев космонавт ятне йышӑннӑ Шупашкарти аэропорта ҫӗнетеҫҫӗ. Унта пулмалли улшӑнусем, ҫӗнӗлӗхсем пирки малалла тӗплӗнрех. Икӗ ҫул каялла ҫӗнӗ хуҫа аллине куҫнӑ Шупашкарти аэропорт кунсеренех Мускав тата Питӗр хулине самолетсем вӗҫтерет. Кӑҫал 273 пин ҫынна йышӑнма пултарнӑ ҫурта тӑвӑрланса пынипе 2019-мӗш ҫултанпа пысӑк юсав ӗҫӗсем пуҫламалла тенӗ. Палӑртнӑ пек, пӗрремӗш тата иккӗмӗш хута ҫӗнетсе хушма ҫурт купаласан халӑха йышӑнмалли тата тиевсене тӗрӗслемелли лаптӑк икӗ хут ӳсмелле. Паянхи куна илес пулсан аэропорт йышӑннӑ йӗркепех ӗҫлет. Юртан тасатма туяннӑ 14 автомашина тивлечӗпе пысӑк хуларан килекен самолетсем кирек мӗнле ҫанталӑкра та ҫӑмӑллӑнах анма-хӑпарма пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре виҫӗ культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Вӗсене ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Пӗтӗмӗшле илсен юлашки ҫулсенче 12 клуб уҫӑлнӑ. 2020-мӗш ҫулччен тепӗр ҫавӑн чухлӗ ҫӗкленмелле. Клуб пурри ял-салана пӗтме памасть. Пӗчӗк ялсемшӗн культура вучахӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Унта ҫамрӑксем ҫеҫ мар, ваттисем те ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Хӑйсемех концерт-спектакльсем лартаҫҫӗ. Ял ҫамрӑкӗсемпе ватӑсен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме май туса памаллине Патӑрьел район ертӳлӗхӗ лайӑх ӑнланать. Хӑйӗнчен мӗн килнине йӑлт тума тӑрӑшать. Ишлӗ Шетмӗ ялӗнче пурӑнакансем мӗн авалтан юрӑ-ташӑпа туслӑ пулнӑ. Культура ҫурчӗ уҫӑласса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ вӗсем. Унӑн никӗсне кӑҫал ҫу уйӑхӗнче хывнӑ. Унтанпа вӑхӑт нумай та иртмен. Строительсем тӑрӑшса ӗҫленӗрен клуба хӑвӑртах туса пӗтернӗ. Юлашки 25 ҫул хушшинче ял тӑрӑхӗнче культура ҫурчӗсем хӑпартман пӗрре те. Вӗсем ҫине мансах кайнӑ пулнӑ вӗсем вӑхӑтӗнче колхоз строить тунисем, ҫӗрсе кайнӑ вӗсем паянхи кун йывӑҫран. Ҫавӑнпа халӑхшӑн, ялта пурӑнакан халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тикешсем те Ҫӗнӗ ҫул парнине тивӗҫрӗҫ. Вӗсен культура ҫуртне тӗпрен юсанӑ. Юлашки ҫулсенче ял тӑрӑхӗсене аталантарма сӗре нумай патшалӑх укҫа тӑкаклать. 2018-мӗш ҫулта кӑна ялсене аталантарма бюджетран 2 миллиарда 365 миллион тенкӗ ытларах укҫа янӑ. Кунта ӗнтӗ ҫак культура ҫурчӗсем те кӗреҫ. Комсомольски тӑрӑхӗнчи Хырай Ӗнелӗнче те пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех культура ҫуртне ҫӳренӗ вӗсем. Юрлама-ташлама юратакансем ҫӗнӗ клуб уҫӑлнӑшӑн чунтан хӗпӗртенӗ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Мӑнуксем ҫавӑн пек питӗ илемлӗ хитре кермене ҫӳреме пултарнӑшӑн. Тавтапуҫ пурне те тӑвакансене, хатӗрлекенсене пурне те тавтапуҫ. Кунта тӗпленнисем районта ирттерекен уявсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне малашне вӗсем 150 вырӑнлӑ клубра аталантарӗҫ. Кунтах куракансем валли хӑтлӑ зал, пит-куҫа илемлетмелли пӳлӗм, вулавӑш тата кружоксене йӗркелемелли кӗтес пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова. Раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫӑлавҫӑсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Яваплӑ та кӑткӑс ӗҫре тӑрӑшакансене професси кунӗ ячӗпе Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Ҫӑлав службин тӗп пуянлӑхӗ – унта ӗҫлекен ҫынсем. Вӗсем хӑйсене шеллемесӗр тепӗр ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварас, пулӑшу кӳрес тӗлӗшпе кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн ертӳҫи Станислав Антонов генерал-майор пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫут ҫанталӑкӑн кӗтмен инкекӗсенчен, тӗрлӗ аварисенчен хӳтӗлес тӗлӗшпе чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Уйрӑмах ку тӗлӗшпе профилактика туни пӗлтерӗшлӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, пушарсен шучӗ чакнӑ, сарӑмсӑр вилекенсен шучӗ те пӗчӗкленнӗ. Правительство пуҫлӑхӗ уява пухӑннисене тав турӗ, яваплӑ та кӑткӑс ӗҫре малашне те ӑнӑҫу сунчӗ. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп палли – симӗс чӑрӑш. Анчах та ӑна палӑртнӑ вырӑнта кӑна туянмалла. Унсӑрӑн саккун саламачӗ хытах тивме пултарать. Ҫут ҫанталӑк сыхлавҫисем асӑрхаттараҫҫӗ. Уяв илемӗ пулма тивӗҫ симӗс чӑрӑша вӑрмантан касса килме юрамасть. Унсӑрӑн саккунпа ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑсакансен кӗсйи 3-4 пин таранах ҫӳхелме пултарать. Хураллакан йывӑҫ катинчи симӗс пикене хапсӑнсан вара 260-мӗш статьяпа пуҫиле ӗҫ те пуҫарма пултараҫҫӗ. Уйрӑмах халь, ҫул-йӗр хӗрринчи вӑрмансене йӗрке хуралҫисем тимлеме пикеннӗренпе. Ҫут ҫанталӑка е ҫемье тупӑшне сарӑп кӳрес мар тесен ҫак йӗркесене шута илсе алла пуртӑ тытиччен пасара утма сӗнеҫҫӗ саккун сыхлавҫисем. 4000 тӑваткал метр яка пӑр, 2 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан йӗлтӗр ҫулӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем асра юлччӑр тетӗр-и апла пулсан Шупашкарти Мускав ҫыранӗпе Хӗрлӗ тӳреме васкӑр. Кунта хӗллехи велосипедсемпе ярӑнма та, ҫӑмламас анчӑксемпе туслашма та пулӗ. Хальлӗхе вара хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Мӗн тума ӗлкӗрнӗ та мӗн тумалли юлнӑ, кун пирки Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ пӑр лапамӗ пысӑкрах, вӑл 4000 тӑваткал метрпа танлашать. Ҫанталӑка пӑхмасӑр ир пуҫласа каҫченех хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, пӗтӗмпех Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисене меллӗ пултӑр тесе. Аслисем ҫеҫ мар, пӗчӗккисем те кунта вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерӗҫ. Калӑпӑр, кӑҫал шӑпӑрлансене валли уйрӑм лаптӑк пулӗ. Халӗ шӑпах шыва шӑнтса якатас енӗпе тимлеҫҫӗ. Сӑмах май, урасене коньки сырса 2019 ҫула та кӗтсе илме май пулӗ. Пӑр лапамӗ раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫурҫӗр иртни 3 сехетченех ӗҫлӗ. Йӗлтӗрҫӗсене вара Мускав ҫыранне йыхравлаҫҫӗ. Сывлӑшӗ уҫӑ, ҫутӑ юписем пулнӑран каҫхине те кӑнтӑрлахи пекех ҫутӑ. Ҫавӑнпа та пӗр майлӑ 2 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан йӗлтӗр ҫулӗпе каҫ кӳлӗм те ярӑнма меллӗ пулӗ. Вӑл тротуар ҫинче вырнаҫнӑ, акӑ мӗншӗн юртан вӗсене тасатмаҫҫӗ. Ҫуран утакансемпе скандинави спортне кӑмӑллакансене валли автомашина ҫулӗ пулӗ. Ирхи 11 сехетрен пуҫласа кунта пӗр транспорт та кӗртмеҫҫӗ. Йӗлтӗр килте ҫук пулсан ӑна вӑхӑтлӑха кунтах раштав уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен илме май пулӗ. Ҫак шӑматкунтан пуҫласа кашниех лашасемпе те, хӗллехи велосипедпа та, анчӑксемпе те ярӑнма пултарӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче никама та кичем пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Хӗл сиввинче сире хитре тумтир те ӑшӑтма пултарӗ. Ӑна ӑҫта туянма пулнине эсир пирӗн кӑларӑм вӗҫӗнче пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ермак ярмарка илемлӗ те йӳнӗ, ҫав вӑхӑтрах ӑшӑ лайӑх тытакан тумтир сӗнет. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи суту-илӳ ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пасарта пирӗн ҫӗршыврах ҫӗленӗ, ҫавӑнпах паха та хакӗпе хаклах мар ҫи-пуҫ туянма пулать. Кӗске е вӑрӑм, ҫинҫе е хулӑн, суйламалӑх кӗрӗксем те курткӑсем. 5000 тӗслӗ тумтир кирек кама та килентернинчен ытла хӗл сиввине пӗр шиксӗр чӑтса ирттерме май парать. В изделиях используются новейшие утеплители. Эпир кунта тинсулейт, биопух, полиэстер тултарса ҫӗленӗ курткӑсем, тӗрлӗ чӗрчун тирӗпе капӑрлатнӑ кӗрӗксем сутлӑха тӑратрӑмӑр. Чернобурки. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлекен ярмарка Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ.